Maidin Wa. Amanda Mincherton a scríb. Rita Parkinson a bhaisi. Leita ag múntóir Eileen. Maidin Wa. Cé atá sranfach sa Brendan? Ní mise tá an sa an Ghrian. Maidin Wa. Cé atá ag sranfach sa Brendan? Ní mise tá an sa an Mada, agus é ag léim amach sa chró. Maidin Wa. Cé atá ag sranfach sa Brendan? Ní mise tá an sa an Chuire, agus í ina seasamh sa fork. Maidin Wa. Cé atá ag sranfach sa Brendan? Ní mise tá an sa an bhoch, agus í ag ithe a bricfásta. Maidin Wa. Cé atá ag sranfach sa Brendan? Ní muidne tá an sa na cearca. Thug Brendan bíad an na cearca. Cuir sé na hifacha ina fóca. Dimí Brendan isteach sa teach. Maidin Wa. Cé atá ag sranfach sa Brendan? Ní mise tá an sa mami, agus chuir sé na hifacha sa fota. Maidin Wa. Cé atá ag sranfach sa Brendan, agus léim sé an labba. Mise atá an sa daddy, inne an sathern. Agus sin deire an scéal, tá súlagam gur bhain sibh tainna bheas, agus is deas an rud é nuair a bhín lion agin ar an sathern nuair an donach nach é, bín lions ag tastal fiú ag mami agus ag daddy. Slán go bhfuil, ba mé cansliv.